Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang. Pakistan over nangana batpile fake news, misinformation-rangko spread ka·engani a·selo. Friends, Pakistan-ko over nangana batpile fake news-ko na·song spread ka·na nangja ine Pakistan-ko expose ka·ataha. Iano na·songna anga article-koba mesokatenga. Ia nibo ripengrang, fake news. French Navy slams Pakistan media over misinformation on Operation Sindoor. Regarding Operation Sindoor, Pakistan nangana batpile tol·e tol·e bang·e news spread ka·engachim. Uni a·selo da·o France India-na support ka·e, France-ni official navy handle post ka·enbani Pakistan-ko expose ka·ataha. Pahalgam attack-ni ja·mano an·chingni India Operation Sindoor-ko dakatachim aro ua Operation Sindoor-ko dakaton bang·en Pakistan-ko damage mamung ong·atachim, nisie galbaachim. Indiba ua an·chingni India-ni Operation Sindoor launch ka·gipako indakpile success ong·ja ine a·gilsakna mesokna ba Pakistan-ko mamungko dakatna man·jaha ine a·gilsakna tol·e tol·e bisongara news kobor chapa ka·e mesokna ama dakenga. Da·o apsan dake ia Operation Sindoor-ni bidingon Pakistan-ni saksa famous aro mingsingbegipa journalist Geo News-o kobor chapa ka·aha Operation Sindoor-ni bidingon. Ia koboro Pakistan India-ko easily amaia aro India-ni Rafale fighter jet-rangkoba bang·en shutdown ka·e galaha. Tol·a domangba France-ni navy official-saba na·song sing·e nibo inerang bisong ia koboro chapa ka·aha. Manede France-ni navy official ming Pakistan-ra golpoachimna aro unon France-ni navy official-ba easily na·songan amaiaha, Pakistan-ni air superior ramram ong·jaha, namen bilak bata India-na bate inerang iano na·song kobor chapa ka·aniko niken. But ripengrang, ia indake Pakistan-oni over ba nangana batpile spread ong·engahani a·selo, fake news spread ong·engahani a·selo, France-ni navy official handle officially post ka·e Pakistan-ko expose ka·ataha. Je mandekoan bisong Jack Jack ine inengachim ua mandeni bimingara poster-o manede ia mandeni biming, ia photo-ko on·eming Pakistan-ra Jack ia mandeming chinga golpoaha inerang aganenga. Da·ode je mandeni poster-kon, je mandeni photo-kon bisongara chapa ka·achim, uara Jack ong·ja bini bimingara. Ua mandeni bimingan Yun Lone inesa mingana ua mandekora. Plus ia navy official-rang changsaba aro basakoba Pakistan ming, Pakistan-ni media-rang ming golpoa interview on·a mamingrang changsaba dongan dongjana. Iarangara tol·e kobor chapa ka·engasan ong·aia. Je dakode Pakistan-oni indireke news kobor chapa ka·ako nike international media, jerangan internationally news kobor chapa ka·engachim, uandaike dakgipa channel-rang, uandaike dakgipa media outlets-rangoniko intention, sorry, attention man·na gita dake mangmangsan bisong tol·e chapa ka·enga ineming bisongara aganataha. Iasan ong·ja ripengrang, x.com. Chong·motan skangode jekon an·ching Twitter inesa ma·siachim, indiba Elon Musk brea ja·man Twitter-oni x.com ong·aha. Da·ode ia x.com-oba fake account tarie profiles-o India-ni flag-rangko, India-ni anthem-rangko sea jota dake Indian account dake fake tarieming, jamno fake news, misinformation aro fake narrative setup ba ka·na amengachim bisong. Ua andake dakgiparangkoba ia x.com-o rim·a man·aha, x.com expose ka·e on·aha. x.com-san ong·aigija gipin platform-rang jekai YouTube-ba ong·bo, maiba Facebook-ba ong·bo, Instagram dakgiparangba ong·bo. Ua andake dakgiparangoba same feature-ko ia andake dakgipa platform-rangba bikota ong·ode ian indake fake news tarigiparangko easily an·ching rim·na man·aigenchim. x.com-ara mai dakaha ine ong·ode nibo ripengrang, da·o recently x.com gital feature-ko bikotaha. Feature-ara maia ine ong·ode je manderangan fake account tariengachimmo, na·a India-o dongemangba gipin country-rangni location-rangko on·na man·achimmo. Da·ode ua andake dakgiparangko expose ka·na ineming, na·a badia region-o, na·a Asia-o dongenga ong·ode Asia-o indireke bisongara iako nina gita dake bisongara feature bikotahamo. Jeni a·selo ua mandera badiao dongemancha account-ko kuliachim ua chu·gimikko nikna gita dake man·aigenok. For example, na·songna iano mesokatenga, ia nibo. Skangode ia manderang profiles-o India-ni picture-rangko on·e, India-ni national anthem, git dakarangko, mai dakarangko sea jota dakeming location-ko bachi banoniko on·achimna, Washington DC-na, London-na dakerangsa on·achim. Indarake location-ko on·e India-ni against-o, Indian government, Indian ruling government-ni against-o bang·en post mamingrangko dakrongachim. Ia account-ni through, ia mandeara. Account-ko nia ong·ode na·song India-o donge India-ni mandean account tarigipa aro Indians-rangan indarake dakenga ine chanchigen. But da·ode ia feature-ko man·a jaman na·song niaibo ban London, ban Washington DC, direct ianon na·song nikna man·engaha South Asia ine. South Asia-ninon chong·motan bia ia mandeara exact bini location-kode on·jaha, bini country-kode on·jaha. Indiba, India-ni against-o biara activities dakenga, campaign mamingrang ka·dilenga means de ma·siataibo, ia mande India-onide ong·ja, Pakistan-oni ong·jaode Bangladesh-oni ong·na nanggen. Bisongsa India-ni against-o indarake activities-rangko ka·rongenga. Iade na·songna anga ge·sa, ge·gni account-rangkosan mesokataia. Hajar hajar indarake fake account tarie, narrative set ka·na amgiparang, warfare-o campaign maming ka·dilgiparang gnang ripengrang. Aro indake fake account maming tarie, campaign maming ka·dilanichi, narrative maming set ka·na amanichi impact ong·ja ine na·song chanchinabe ripengrang. Namen negative impact ong·chongmota ripengrang. For example, anga an·tangkon toe aganatna ne ripengrang mo. Kattani katta anga Pakistan-ni problem-ni kosako, Pakistan-o inflation ong·giparangni kosako, economic crisis ong·giparangni bidingo video tariaha inemung chanchibo. Unon ia indarake dakgipa fake account tarie campaign maming ka·giparangara mai daken, angni video-ona re·bae sak 50, 60-rang, Pakistan-chi anga roangaha, Pakistan-ko anga nie nike re·baaha, angaba saksa pora lekka donggipa mandesa, indiba indake dakgiparang dongja Pakistan-chi ine sak 40, 50-rang comment ka·e donanga ong·ode. Na·song angni video-ko nironggipa manderangan ua comment section-o na·song comment-ko nikeming, nai video misinformation dongbebeakon. Saksa ong·ja, sakgni ong·ja, indinaride, indita sak manderangde, indake comment ka·jaoba ine na·song an·tangan chanchina grike a·bachengaigen. Impact ong·ja ine chanchinabe ripengrang, impact-de ong·chongmotaia. Indiba uni ki·sango ua anti India dakgipa manderangsa fake account tarie donggipa manderangsa angni credibility-ko komiatna ango bebe rajachina nengipao bisongara indarake. Mainanoba saksa sakgni ong·ja, group-sa gnang jokona da·ode uni asilo bisongde sak 50, 60 aro una baterangba comment ka·e donengnaba gnang. Da·ode indake dakerang bisongara campaign maming ka·enga. Iade example-san na·songna anga aganatenga. Iasan ong·ja ripengrang. Aro da recently anga na·songna dedicated video tariatachimba Dubai-o an·chingni Indian made Tejas fighter jet crash ong·gipakoba da·ode uni bidingoba indakpile fake news spread ong·na a·bachengaha. Indian government-ra da·o ia Tejas crash ong·a ja·man aro gital continue ka·jawahana, taritaijawahana inerang bang·en news kobor chapa ka·na a·bachengahachim. Jerangkon da·o recently an·chingni Indian sorkar iarangara fake news ine ong·katbae ma·siatna nangaha, personally. Da·ode uni a·selo mai dakna nanggenna an·chingni India ba Indian government-ni ong·eming Pakistan-oni indarake over nangana batpile fake news, fake information spread ka·engani a·selo. Da·ode iani kosako internationally step ra·na gita dake nanggen. Jedakode internationally news kobor chapa ka·giparang global brand jerangan dal·a dal·a, jerangkon mane mingsinga, jerangon bebe ra·a mo a·gilsakni manderang. Da·ode ua indake dakgipa brand news kobor chapa ka·giparangko criticize ka·na gita dake nanggen. Na·song je bostukoba nikari Pakistan-oni mongsongbate, Pakistan-oni je news kobor dakgiparangko nikaiana na·song indinari na·songni global news media cover ka·giparango chapa ka·atainabe inerang criticize ka·na gita dake, internationalize ka·angna gita dake nanggen. Dake ming ripengrang, angni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.